Чи пултаруллӑ та маттур ҫамрӑксем тӗп хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫрӗҫ. Коммерциллӗ мар социаллӑ пӗрлешӳсем вара алшар пин тенкӗ илчӗҫ. Хастар хӗрсемпе каччӑсене Шупашкар администрацийӗнче чысларӗҫ. Тӗп хула администрацийӗнче вӗренӳре, спортра, пултарулӑхра пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ, Шупашкар пурнӑҫне хастар хутшӑннӑ мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑксем пуҫтарӑнчӗҫ. Малтанах уявра коммерцилле мар пӗрлешӳсен ӗҫне палӑртрӗҫ. Пурте вӗсем хӑйсен проекчӗсене хӳтӗлесе мала тухнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче харӑсах икӗ пӗрлешӳ, хулари волонтерсен центрӗ тата Ҫӗнтерӳ волонтерӗсем. 50 000 тенкӗ субсиди вӗсене тӗрлӗ проекта пурнӑҫа кӗртме пысӑк пулӑшу кӳрӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнӗ тӗле волонтерсем тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ тума палӑртнӑ. Регионти аталану институчӗн проектне те ырланӑ. Вӑл уйрӑлакан ҫемьесен шутне чакарассипе ҫыхӑннӑ. Фитнес-аэробика федерацийӗ вара шкул ҫулне ҫитменнисем валли проект хатӗрленӗ. Унпа килӗшӳллӗн шӑпӑрлансене ача садӗнченех спорта явӑҫтарӗҫ. Пӗтӗмпех хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн стипендине 84 ҫын тивӗҫрӗ. Вӗсен йышӗнче музыка тата ӳнер шкулӗсенче вӗренекенсем, спортсменсемпе студентсем. Дмитрий Власов ташӑ енӗпе Чӑваш Ен чемпионатӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Ҫитес вӑхӑтра вӑл республика чысне Раҫҫей первенствинче хӳтӗлӗ. Эпӗ ку стипендине илнӗшӗн питӗ савӑнатӑп. Ташлама питӗ килӗшет. Хамӑн пуласлӑха ташӑ ӗҫӗпе питӗ ҫыхӑнтарасшӑн. Ку стипендине илни ӗнтӗ пирӗн ҫемьешӗн те, паллах, питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен Дима пирӗн ывӑл мӗн пӗчӗкренех ултӑ ҫултан пуҫласа ташӑ кружокне ҫӳрет. Тӗрлӗ конкурссене, тӗнче шайне ҫити Москва, Мускава, Ульяновск, Хусан хулисене соревнованисене тухса ҫӳресе малти вырӑнсене йышӑнма пултарать. Ӑна ҫак конкурса хутшӑнма питӗ килӗшет. Тата та малалла пысӑк ҫитӗнӳсем тума палӑртать. Унӑн тӗллевӗсем пысӑк. Вика Петрова Сириус вӗренӳ центрне кайма хатӗрленет. Унччен вара пултаруллӑ хӗрача WorldSkills регионти тапхӑрта лабораторипе хими анализӗн компетенцийӗнче Чӑваш Ен чысне хӳтӗлӗ. Ҫавӑн пекех хӗр вӗренӳре лайӑх паллӑсемпе ӗлкӗрсе пырать, спортпа туслӑ, журналистика ӗҫӗпе кӑсӑкланать. Чи маттур та хастар ачасене малашне те пысӑк ҫитӗнӳсем тума, Раҫҫей шайӗнче иртекен тӗрлӗ конкурс-ӑмӑртура республика чысне тивӗҫлӗн хӳтӗлеме ӑнӑҫу сунчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Янгалакова.